Me gustaría inventar un país contigo para que las palabras como patria o porvenir, bandera, nación, frontera, raza o destino tuvieran algún sentido para mí. Y que limite al este con mil amigos, al sur con tus pasiones y al oeste con el mar, al norte con los secretos que nunca te digo, para gobernarlos de cerca si los quieres conquistar. Hola, buenos días. ¿Cómo están? Yo soy Marian. ¿Y vos? ¿Cómo te llamas? Ah, mucho gusto. Mucho gusto. Este año, este año me gustaría viajar a Argentina. Este año me gustaría viajar a Argentina. ¿Y, y vos? ¿A dónde te gustaría viajar este año? Me gustaría viajar a... Muy bien. Beth am fynd drost dipyn bach o eirfa yn Espaniol? 'Dan ni wedi weld yy hyd yn hyn. Ma' 'na lun yn mynd i ddod fyny ar 'ych sgrin chi. Yy, deudwch yr, deudwch y gair en Espaniol, be' 'dych chi'n weld ar y sgrin. Yna, gwrandwch ar 'yng ynganiad i, ag ail-adroddwch unwaith, unwaith eto. 'Dach chi'n barod? Vamos. Café. Azúcar. Una pizza. Jamón. Té. Jugo. Queso. Agua. Vino blanco. Vino tinto. Aprender. Planchar. Hablar. Neu llamar. Viajar. Fútbol. Neu jugar al fútbol. Muy bien. Oddech chi'n cofio nw i gyd? Wel, 'dach chi'n cofio i ddeud dwi isio yn Sbaeneg, 'dan ni'n deud quiero. Ia? Ydych chi'n cofio i ofyn y cwestiwn, i ofyn yy wyt ti isio, 'dan ni'n deud ¿Quieres? Ia? ¿Quieres yy vino? ¿Quieres un café? Ac yn y blaen. Os 'dan ni isio gofyn cwestiwn fwy agorad, a deud be' wt ti isio? 'Dan ni isio'r gair beth, neu be', sef qué. Qué. ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? Wel ma' hwn yn gwestiwn hollol agorad yndi? Beth wyt ti isio? ¿Qué quieres? Wel nawn ni ymarfer o am funud bach. ¿Qué quieres? A chitha? ¿Qué quieres? Otra vez. ¿Qué quieres? Dychmygwch bod gennoch chi ddewis o lwyth o fwyd hyfryd o'ch blaen, a ma' 'na rywun yn cynnig talu i chi. Ma' nw'n mynd i ofyn ¿Qué quieres? Be wt ti isio? ¿Qué quieres? Ma' lynia bach yn mynd i ddod fyny ar y sgrin, a dwi'n mynd i ofyn i chi be' 'dach chi isio. Dewiswch dau beth. ¿Qué quieres? 'Dach chi'n medru roid o mewn brawddeg, dwi isio. Quiero una pizza y un café, er enghraifft. Muy bien. Wel, 'dan ni'n mynd i drio neud y cwestiwn yna, ¿Qué quieres? Yn bach mwy pendant, bach mwy specific. Ag i neu' hynna, 'dan ni isio dysgu tres nuevos verbos. Tres berf newydd. Queremos, queremos aprender tres nuevos verbos. Oce? Uno, verbo uno, y ferf gynta. Comer. Comer. Bwyta. Comer. Triwch chi. Comer. Otra vez. Comer. Muy bien. Beth wyt ti isio fwyta? ¿Qué quieres comer? ¿Qué quieres comer? Triwch chi. ¿Qué quieres comer? Otra vez. ¿Qué quieres comer? Muy bien. Dwi isio chi ofyn i mi, be' wt ti isio fwyta? Tair gwaith, a dwi'n mynd i roi tai- tri ateb gwahanol i chi, a yy gwrandwch i weld os 'dach chi'n deall y atebion. Felly, y tro cynta. ¿Qué quieres comer? Quiero un sandwich de jamón y tomate. Cwestiwn eto, yr ail waith. ¿Qué quieres comer? Quiero una torta de chocolate. A'r drydedd gwaith. ¿Qué quieres comer? Muy bien. Quiero una pizza con jamón y queso. Muy bien. Comer, bwyta. Dwi'n mynd i ofyn i chi rŵan be' 'dach chi isio fwyta, felly meddyliwch am eiliad, be' 'dach chi isio? Ag atebwch y cwestiwn. Y, y vos, ¿qué quieres comer? Quiero, a beth bynnag 'dach chi isio fwyta. Fedrwch chi ddefnyddio fel ateb yma hefyd, me gustaria, 'swn i'n licio. Ia? Quiero neu me gustaria. Yn amal 'dan ni'n medru defnyddio un neu'r llall. Iawn. Comer, bwyta. Yr ail ferf 'dan ni'n mynd i ddysgu, aprender hoy, es tomar. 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 A chi? Tomar. Tomar ydi cymryd. Ond 'dan ni'n defnyddio tomar bob amser, bron bob amser, i ddefnyddio yfed. Felly cymryd diod mewn ffordd. Felly tomar rhyw ddiod. 'Dach chi'n clywad bod o'n dechra efo, wel, 'dach chi'n gweld bod o'n dechra efo ty, ond cofiwch ma'r ty yn Sbaeneg yn feddalach a dipyn bach yn ôl yn y geg, yn erbyn top, 'dych ch'mo' top blaen 'ych ceg, dim reit tu ôl 'ych danadd fel yn Gymraeg, dim ty fel 'na, ond dy. Tomar. Tomar. Triwch chi. Tomar. Beth wyt ti eisiau yfed? 'Dach chi'n mynd i ddyfalu sut i ddeud o cyn i mi ddeud wrthoch chi? ¿Qué quieres tomar? ¿Qué quieres tomar? Chi? ¿Qué quieres tomar? Otra vez. ¿Qué quieres tomar? Oce. Dwi isio chi neud eto, gofyn y cwestiwn yma dair gwaith i mi, bydda i'n rhoi tri ateb gwahanol i chi. Gwrandwch i weld os 'dach chi'n deall yr atebion. Felly, y tro cynta. ¿Qué quieres tomar? Quiero un café con leche. Yr ailwaith. ¿Qué quieres tomar? Quiero una cerveza y una botella de agua. Una botella de agua. A'r drydedd gwaith. ¿Qué quieres tomar? Quiero, me gustaría un gin tonic. Me gustaría un gin tonic. Muy bien. Un gin tonic. Me gusta mucho. Me encanta el gin. El gin tonic. Dwi'n mynd i ofyn i chi ŵan, paratowch ateb, be' 'dach chi isio'i yfed? Fedrwch chi ddefnyddio quiero neu me gustaría. Dyma'r cwestiwn. Y vos? ¿Qué quieres tomar? Quiero a'r diod. Muy bien. Y drydedd ferf 'dan ni'n mynd i ddysgu heddiw ydi gwneud. Gwneud yn Sbaeneg ydi hacer. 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 'Na chi. Hacer. Cofiwch yn Sbaen ma'r cy yn troi'n th, wel, yn llawer o ardaloedd yn Sbaen. Hacer. A sylwch ma'r hy yn dawel. Hacer. Hacer. Be wt ti isio neud? ¿Qué quieres hacer? ¿Qué quieres hacer? ¿Qué quieres hacer? A chi? ¿Qué quieres hacer? Otra vez. ¿Qué quieres hacer? Muy bien. Wel, be' wt ti isio neud? Dwi isio chi ofyn y cwestiwn i mi eto tres veces, teir gwaith, a byddai'n roid ateb gwahanol i chi, a gweld, yy byddwch chi'n gweld os 'dych chi'n deall fy atebion. Reit. Tro cynta. Be' wt ti isio neud? ¿Qué quieres hacer? Oh, quiero aprender, quiero aprender a bailar. Achos dwi ddim yn gallu bailar, felly quiero aprender a bailar. Yr eilwaith. ¿Qué quieres hacer? Quiero comer. Quiero comer. Quiero comer una pizza. Trydydd gwaith. ¿Qué quieres hacer? Me gustaría caminar en las montañas. Me gustaría caminar en las montañas. Muy bien. Dwi'n mynd i ofyn y cwestiwn i chi rŵan, ond ella fo' gynnoch chi ddim ateb yn barod, felly 'ych gwaith cartra chi heno ydi meddwl am ateb i'r cwestiwn yma. Achos ella bod angen i chi edrych, edrychwch yn y geiriadur i ffindio y yr eirfa, y ferf iawn. Dwi'n mynd i adio gair bach ato fo. ¿Qué quieres hacer hoy? Heddiw. ¿Qué quieres hacer hoy? Nos vemos mañana. Hasta mañana. Ciao. Me encantaría que nuestro país tuviera